Фондзуӕладзыгон зӕронд хӕдзӕрттӕ иууылдӕр ӕппӕт бӕстӕйы акалыны хъӕппӕрис бахастой Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕмӕ. Уыцы фӕнд депутатты размӕ рахастой Санкт-Петербурджы парламенты уӕнгтӕ. Ӕмбарынгӕнӕн фыстӕджы куыд амынд ис, афтӕмӕй зӕронд хӕдзӕртты цӕрджытӕн хъуамӕ радих кӕной ногтӕ, хуыздӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕртӕ. Фӕбӕрӕг кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ахӕм фондзуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ амайын райдыдтой ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм, ӕвдайӕм азты. Иуӕй-иутӕ та ноджы раздӕр. Пайдагӕнӕн сӕ ис фӕндзай азы бӕрц. Ныридӕгӕн бирӕ бӕстыхӕйттӕн уыцы мгъуыд кӕнӕ фӕцис, кӕнӕ та сын кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Сӕ техникон басгӕрстыты хатдзӕгтӕй дӕр бӕрӕг у, бирӕтӕ дзы бынтон заууат ран кӕй сты, уый. Закъонадон хъӕппӕрисы автортӕ бакув-бакув кӕнынц Мӕскуыйы фӕлтӕрддзинадмӕ. Хъӕуы йын ӕрмӕст закъонадон бындур ныффидар кӕнын, стӕй ма ӕхца дӕр ссарын. Уӕвгӕ ууыл дӕр хъӕппӕрисы автортӕ ахъуыды кодтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕвзӕр нӕ уаид канд паддзахады чыссӕмӕ нӕ, фӕлӕ ма амалхъом адӕмы дзыпмӕ дӕр нывналын. Иу ахсджиаг фиппаинаг та ма уый у, ӕмӕ канд хицӕн хӕдзӕртты тыххӕй нӕ цӕуы ныхас, фӕлӕ ӕнӕхъӕн микрорайонты тыххӕй дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм хъӕппӕрис Паддзахадон Думӕмӕ фыццаг хатт нӕ бафтыд. Раздӕр ма ууыл ныхас цыд ивгъуыд азы сентябры. Уӕвгӕ та, куыд зонут, афтӕмӕй реновацийы программӕйӕ фыццаг хатт спайда кодтой Мӕскуыйы. Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты кусдзӕн 15 азы, хӕсгӕ та йӕм бакодтой 5000 бӕстыхайы. Программӕ нысангонд уыдис адӕмы хорздзинадӕн, фӕлӕ Мӕскуыйы цӕрджытӕй бирӕтӕ уыдысты йӕ ныхмӕ.